Nĩna wĩkwatyo kana ũendee na kũtinda nesa kũvikĩĩa vau nĩ vilingi wa maũvoo wa mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya, masaanĩ ma Africa ya ũmĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo kĩla kyakĩtĩka na mũno vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 16 Disemba mwaka wa 2025. Twambĩĩe ndotonĩ yake ya kũtwaa nthĩ ya Kenya kĩwangonĩ kya nthĩ sya ndeve ya ĩũlũ, kana First World, President William Ruto nĩwathingĩlĩla kana silikalĩ yake nĩkwĩka kyonthe kĩtonyeka kũĩkĩĩthya ndoto ĩsu nĩyeanĩa. Vaa aiweta silikalĩ nĩkwaka kĩlomita 2500 sya malelũ manene, kana highways. Aineenea kana aineena kavindanĩ kala wakũsĩĩa kwĩkĩwa saii kwa kandalasi ya kũthĩa simiti kambuninĩ wa Matuga Clinker Line, kyathĩ kĩla kyatwaĩwa Ilovi, Ruto ĩngĩ nĩwathingĩlĩla silikalĩ nĩkwaka kĩwanza kyeũ kya ndeke, o vamwe na kũsongya mbee mũtambo wa mboki wa matukũ aa kuma Naivasha kwĩsĩla Kisumu kũthi nginya Malaba kwambĩĩa mwei wa mbee mwaka twathi. Through sustained investments in roads, we intend to dual 2,500 kilometers of critical highways, and that first is already going on. Next year, as I announced the other day, we will be doing a couple of roads around Nairobi, Thika Superhighway, the road to Ngong, the road to Kiserian. We will be extending the standard gauge railway from Naivasha through Kisumu to Malaba. That particular construction of the extension of the standard gauge railway is going to begin in January. I am not talking about 2027, 2026. That will also include the modernization of the Jomo Kenyatta International Airport. Again, I want everybody to know that the expansion of and the development of a new airport is also going to happen next year. Yes. We already have consolidated the framework that is going to allow us to do that. We already have, as I have said, we have to expand our generation of energy because at the moment we are living on the edge. It cannot be possible for us to industrialize. It is not possible for us to be able to move to the future that we all want to do if we don't have sufficient, reliable, affordable energy. And that whole process is what I want us as a country to move together and to achieve. These investments have a clear objective: to position Kenya firmly on the trajectory to a first world economic status driven by productivity, innovation, and industrial depth. Our plan is that in the next 30 years, by God's grace, we want to cut down the number of people living below the poverty line by half. And we want, currently, our unemployment rate is 5.43% of the population. We want to bring that down by half as well. Mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Ĩsyũkonĩ kũya Ekalakala Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nĩwaumya wĩtano kwĩ silikalĩ ĩlikĩle na kũmeetana na mũtũi ũmwe woo, na ũla meũweta ta ũkũmatĩsya kumana na ngusanĩsyo sya kĩlungu kĩmwe kya kĩtheka na vala ũtavi wa kĩthangathĩ wĩthĩĩtwe ũtwaĩĩw'e, o na kũtw'ĩka ve na ĩkoani kotinĩ. Mũsyĩ ũũ wĩasya wĩkala na via na ve vata makanewa ũseseei kavinda kaa ĩkoani yĩendee, vala nake kivũ wa kĩsio kĩĩ Zipporah Mutiso wathuthya ngalĩko syelĩ ilũlũmĩĩlye mũuo meteele ũtw'ĩo wa koti. Nĩtwĩthĩĩtwe mũno tũithĩnw'a nĩ atũi maitũ. Mwĩkali Kyangangi nũtũthĩnĩtye kuma 2022, na atũvena kĩtheka kitũ, na aendeea na ũvalũkya mĩtĩ ũmbĩkĩte, atete mũthanga, atamũkũlya nĩ kyaũ aitũuma. Ĩsu amaitũthreteni na eĩtu make. Yu nũndũ ona ta yu tũi na mũuo, Twauma vaa, tũi na mũuo. Na nengĩ nũndũ maumaa ĩthe witũ, makatuma. Ona maendete na ngalĩ, nĩmeũtũtisya ũtũkima na ngalĩ. Nũndũ mwanake ũya wakwa kwakũ, nĩmanaendaa ũmũkima ĩngĩ na ngalĩ. Na nyie, nasya ndikamaumaa kana nĩmatavye naĩ. Tweteela uamuzi ya survey na koti. Nũndũ kĩndũ kĩĩ kĩ kotinĩ, na survey yatũnga lipoti. Tũũmĩĩsya tweteelwe lipoti ya koti, nĩ kana tĩthe tĩaanĩ, ithyĩ tiimakũlya kĩndũ, lakini silikalĩ nĩyo ĩkũtũtetheesya, nĩ kana ithyĩ tũikose hatua mikononi. Nyie mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ na ũtanu nĩkwĩthĩwa ngusanĩsyo ĩno ya kĩtheka yĩthĩĩtwe kĩlungu kĩasa, na nĩkwĩthĩĩtwe na maũvĩtũkano maingĩ ma ndeto, numangano, na mũno mũno kũtishĩwa maisha. Nũndũ onakwa nĩkalĩte nditishĩwa maisha, na ndĩsĩ nĩtishĩwa maisha nĩkĩ. Na nyie nĩkũlasya on behalf of the family, nũndũ my dad e njĩla ũvikĩte nĩ mũkũũ, na my dad nake kũthreateniwa kũumwa na kũtavw'a kũumwa syĩndũ ite nzeo. Tũi na mũuo nũndũ tũyĩsĩ next nĩ kyaũ. Kwoou nĩkũlya onayo justice yĩthe ũpandenĩ wa kwitũ, na ndikũlya silikalĩ, silikalĩ yĩũngame kenda wĩthĩe twakwata ũw'o, kĩla mũndũ akwate siela yake na ũw'o ũla waĩlĩte. Na vandũ vau nĩ sand harvesting area, na twĩ na land registrar kuma Masakũ na surveyor kuma Kĩthimani, ala nĩmooka vandũ vau matũmĩtwe nĩ koti. Kwani yu nĩyaendie kotinĩ, na koti yaumya mwĩao land registrar na surveyor moke kĩthekanĩ kĩĩ, nĩ kenda moke matatũe thĩna ũla wĩ vau. Na nĩmokaa ũmũnthĩ, na nĩmosaa points vala matũtavya kana nĩmeũthi maandĩke report, matũnge o ĩngĩ kotinĩ, nĩ kenda koti yumye ũtw'ĩo. Kuma vau twewa tweteele matukũ o manini, na ĩtũkwata ũsũngĩo. Nĩ ũtanu kwa amanyĩw'a ma ũiiti kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Kenyatta University ĩtina wa ũtongoi wa kĩmanyĩsyo kĩĩ na ũtongoi wa sivitalĩ mũnene wa Kenyatta University Teaching, Referral and Research Hospital kwĩkĩa saii wĩw'ano wa kũtonyethya amanyĩw'a aa kũthi kwĩvundĩsya wĩa kana attachment sivitalĩnĩ ũsu, na ũla kuma wambĩĩa mwakanĩ wa 2019, amanyĩw'a aa ma KU mayĩthĩĩtwe maikwata mwanya wa kũthi attachment vo kumana na ngusanĩsyo sya ũtongoi. O na wĩ o vo, mũnini wa mũũngamĩi kana Vice Chancellor wa KU, Professor Paul Wainaina, nĩwaweta kana vayĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo katĩ wa KU na sivitalĩ ũũ, ĩndĩ kĩla kĩthĩĩtwe vo nĩ mathĩna o manini. Meshack Nzei wa David nũkũlivoti. Maineena na andĩki ma maũvoo, mũnini wa mũũngamĩi wa kĩmanyĩsyo kĩĩ kya Kenyatta University, Professor Paul Wainaina, na ofisa mũnene sivitalĩnĩ ũũ wa Kenyatta University Teaching, Referral and Research, Doctor Zainab Gura, nĩmaelesya kana wandĩkanĩo ũũ ũete mwambĩlĩlyo mweũ. Maiweta kana ngwatanĩo katĩ wa sivitalĩ ũũ na kĩmanyĩsyo kĩĩ yambĩlĩilye mweinĩ wa 8, ĩtina wa amanyĩw'a 200 kũthi attachment vo. Zainabu ayongela kana amanyĩw'a mbeange nĩmeĩthĩa mainengwa myanya. I want first of all to discount there has been no bad blood between the hospital and the KU. We are open and we have been open. We first opened our doors to KU students on 18th of August, when we opened our door for almost 200 students who came and started off with their exams and part of their rotations. We have already had 200 plus medical students who've accessed the hospital since 18th of August. We also have over 170 nursing students who've already started their rotations. We have others planned. So this is a continuous engagement, and with the university, we are able to plan now for the numbers that will need to access the hospital at various times of their rotations, because the needs are based on the years that they are in and the rotations that they are in. Kwa kavinda, amanyĩw'a ma ũtakĩtalĩ kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ kya Kenyatta University maitũmĩa sivitalĩ ũũ kwa masomo ma kwĩvundĩsya wĩa kuma yĩla wavingũiwe mwakanĩ wa 2019. Aineena ĩtina wa wandĩkanĩo ũũ sivitalĩnĩ ũũ, Wainaina nĩwaelesya wandĩkano ũũ na wa ĩtambya ya vata ĩtina wa kĩla ũkũweta ta mathĩna ma vau mbeenĩ. Of course, there have been what we would call teething problems. All those teething problems are no longer there. And what it means is that our students who have been missing this hospital for the last 6 years will now be able to access. It's not only the students. This hospital was built to make sure that we are producing, as Kenyatta University, quality medical doctors and officers. And because of that, we made sure that we had the best facilities during that time and even now that you can use in a hospital. Mũnini ũũ wa mũũngamĩi wa kĩmanyĩsyo kĩĩ, ũla ũkwĩkwatĩwa kũthyũmũĩa wĩa mwaka twathi, nĩwaweta kana ethyũmũĩa wĩa e mwĩanĩe nũndũ wa wandĩkanĩo ũũ, ayongela kana yu amanyĩw'a makeethĩawa na ĩvuso ĩseo ya kũtũmĩa mĩio ya wĩa kavindanĩ kala me mavundĩsyonĩ. Our students are going to learn in an atmosphere that is conducive, where the equipments are there, where their professors actually have what it takes for them to produce the kind of medical staff that we needed. So for me, all that has been happening is behind us. And actually, I will ask anybody to try and focus on what we can do. Let us actually put all our energies going forward. If I can retire just now, I'll be satisfied. Wandĩkano ũũ wĩmanenge amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kĩĩ kya Kenyatta University mwanya wa kũtũmĩa sivitalĩ ũũ ĩtina wa kũmina thĩna ũũ wa myaka 6. Today is officially signing off the MOU that is long overdue for the last 6 years. There has been challenges in actualizing that relationship, but this management for both institutions and the board of directors and the council, university council, has worked towards ensuring, and very other stakeholders, has worked towards ensuring that today actually happens. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Meshack Nzei wa David. Saa 7 na ndatĩka 14 nĩ masaa ma kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na ndaendete ũthyũmũonĩ, ve mũndũ ũkwasya, "Mr President, ahadi ndio mingi, punguza tu." Ũsu etawa Joema Thũi, esie President Ruto aendee na kwathana maũndũ maingĩ. Nĩ ĩla ngewa twambĩĩe nayo ya kũtwaa Kenya fast forward. Ndũkathi vaasa kwa oyu, twamba ũthi matukanĩ, maũvoo mbeange nĩmokĩte. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ kyavaitũ uitwe. Ekali ma Emali, nĩtwooka ĩngĩ. Tũyĩtĩkĩla mwĩe sikũkũ mwĩ na kyalya wa kana wa matukũ 18 mweinĩ ũũ wa Disemba. Tũkatindany'a nenyu, tũimũiita va nyũmbanĩ ya Eden Mall, first floor, mũsyĩnĩ wa Emali. Ĩyumĩlyai kwa wingĩ mũkwate ũiiti, nũndũ ũte na ũima wa mwĩĩ, o nayo ĩ sikũkũ ndĩĩka. Va Nature Vital Wellness Center, tũiitaa tũitũmĩa pure natural medicine. Inyw'onthe mwĩ athokye. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii: 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of wellness. Karibu Nature wa katatũ, karibu Nature wa kana, nũkũtetheka. Karibu Nature Friday, karibu Nature Saturday, nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 15 mwei wa 12 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 6 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 7 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matuu Mart Supermarket, wa kana matukũ 8 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano matukũ 9 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 20 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kalivu tũendee na vilingi wa maũvoo. Amũika nĩmendekaa kwosa na ũito na kũĩmĩa inengo syoo ila syĩ kĩeleelonĩ kya kwaĩlya ũnĩ woo na kwĩvathana na maũndũ mathũku ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na mbũkĩ mbatane, mũno ĩvindanĩ yĩĩ sikũkũ sya kũmina mwaka ithengee. Ũu nĩ kwĩanana na ũmwe wa atongoi ma, kana nĩ kwĩanana na ũmwe wa atongoi na mũtai wa amũika kuma Matũngũlũ, kauntinĩ ya Masaku, Bernard Mulwa, vala aineena kĩsionĩ kya Tala waweta vena vata wa amũika kwĩvathana na mĩtuo myathe na kũlũlũmĩĩlya maũndũ ma kanisa. Ũmũnthĩ nĩneethĩwa nooka vaa Matũngũlũ, neethĩwa na atendi ya ikundi ila ũmũnthĩ syũmbanĩtw'e nũndũ wa kũthuthya amũika maitũ nthĩnĩ ya Matũngũlũ na nthĩnĩ wa Masakũ. Kwoou nĩose ĩvuso yĩĩ nĩthuthye amũika onthe vala maĩ, maikakw'e ngoo, maendee na kũmũthũkũma Ngai nthĩnĩ wa inengo ila Ngai ũminĩte ũmanenga. O ta ũu nĩngũmakũlya kwa ndaĩa syonthe matonye kũlika kanisanĩ na kũmwĩkwatya Klĩsto, nĩ kana matonye kwĩthĩwa me na ũmwe nthĩnĩ wa Klĩsto, na nĩ kana inengo ila me nasyo ikatonye kũendeea. Kwoou amũika onthe, kwa ndaĩa syenyu nĩmũkũlya ĩvindanĩ yĩĩ ya Christmas, mũkatonye kwĩthĩwa vamwe na atongoi menyu ma makanisa kĩvathũkangany'o, nĩ kana tũkatonye kũka vandũnĩ vandũ vamwe, o tondũ ũmũnthĩ twooka vandũnĩ vaa, twatanĩa inengo sitũ, inengo sya wini, kũsũnga. Ũu kwoou anene maitũ ala mevangĩte kyathĩ kĩĩ o tau, twĩmũtũngĩa mũvea na kĩikethĩwe nĩ mũminũkĩlyo, ĩndĩ kĩthĩwe nĩ mwambĩĩo na mwolooto mũseo nĩ kana tũmbany'e mũika aitũ vamwe na nĩ kana Klĩsto akatonye kũmaathima kwĩsĩla inengonĩ syoo. Kwoou Aklĩsto endwa na mbaĩ yonthe ya etĩkĩli ma Masakũ, tũthuthye amũika maitũ methĩwe na ũmĩĩsyo ĩvindanĩ ya Christmas, nĩ kana makatonye kũkĩlya inengo syoo. Athimĩkai. Maitũ ĩvindanĩ yĩĩ ya Christmas, nĩmwĩsĩ kana kwa w'o na wĩto ũla wĩvo ngwenda ũnengane. Nĩtwonaa amũika maingĩ, o na eĩtu maitũ mayĩtavaa, makalika o na ndawanĩ sya ũlevya na maũndũnĩ angĩ ala meũmananga. Kwoou nyie nĩmũkũlya kwa ndaĩa syonthe, vala woona ve na kyeni kya Klĩsto, enda wĩvithe vo. Uma itindonĩ isu nthũku, ũke tũtindany'e naku nthĩnĩ wa kanisa. Kanisa nĩw'o wakaa mũsyĩ mũseo na nĩw'o wakaa ũnĩ witũ. Kambuni wa kamera na syĩndũ sya kĩ-digital wa Canon Central and North Africa nĩwambĩĩisye ngwatanĩo na ngwatanĩo ya maũndũ ma ũkanganĩ ĩlembetanĩ ya Africa yũmĩlonĩ wa sua, vala makwĩthĩwa maiseũvya mĩsivi ya video kana documentaries sya kwonany'a syũmbe sya ũkanganĩ na ila ene nthĩ matesaa kũkwata ĩvuso ya kũsyona. Aineenea Vipingo, kauntinĩ ya Kilifi, mũũngamĩi mũnene wa kambuni ũũ, Somesh Adukia, nĩwaweta kana walany'o ũũ ũvanĩĩte kũsũvĩa syũmbe sya kĩw'ũnĩ, kũsũvĩa ũkanga, na kũsangĩa kũkwatĩkana kwa lĩu kwĩ mamilioni ma ene nthĩ. Nũkũweta kana ĩngĩ walany'o ũũ ũvanĩĩte kũmanya mathĩna ala mekũmbĩla syũmbe sya kĩw'ũnĩ na ila kwa kĩlungu kya myaka 30 syĩthĩĩtwe iyaa kana kũtiwa nĩ thayũ nĩ kumana na ũvyũvu wa ũkanganĩ, kĩko kĩla kĩsangĩawa nĩ ene nthĩ ũkanganĩ, na ũtei wa makũyũ ũtaĩlĩte, ũndũ ũla ene ianda makũweta kana walea kũthĩnĩkĩwa nũtonya ũvalũkya vanene ũtalii. We help support the setting up of a Mama Karanga project in Kuruwitu that can be rippled into other areas, and alternative income generation that goes on with them. So again, improving their livelihoods. The youth is also very important, working with the youth. We do a program in schools. We are doing education programs around permaculture. We're doing education programs around coral and other species. So the new generation come into the world knowing what the challenges are and how they can also be part of it to help on that. And during our research, we found out that the coral reef conservation is not only a program whereby you restore the reefs, but actually there are a lot of communities, you know, attached to this. The life of fishing, yeah, the life of fishermen, their livelihood, their opportunities, their families, all are dependent on this coral reef conservation. So that's the reason that we decided that in our second edition of World Unseen, to do a program which specifically focus on something which not only contributes to the environment, but also, you know, works for the betterment of the communities. Tuliona ya kwamba uvuvi baharini umeharibika. Katika shirika kukawa na hicho kipande cha coral restoration, ndio hii ambayo mnaona, kwa sababu samaki walikuwa wamekosekana. Hii coral restoration ndio iliyokuwa saa hii inaanza kuregesha uregesho hai wa baharini, na ile sehemu tulioilinda ambayo kuna wavuvi hawaingii hiyo sehemu, ambao kuna wanajamii tuliwaeka kuwaajiri kulinda sehemu hiyo haifikiwi, ndio ambayo inatupatia sisi wanajamii mapato ya kuweza kulipa wale askari, kulipa meno. Na mũthya, timu wa Manchester United nũlasimĩthiw'e draw ya kũvungana mbao 4 kwa 4 nĩ kĩlavu kya Bournemouth maithaũkĩa kĩwanzanĩ kya Old Trafford ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ ĩthaũnĩ ya kũsindanĩa ligi ya EPL. Mbao sya The Red Devils ivingiwe nĩ Amad Diallo ndatĩkanĩ ya 13, Casemiro ndatĩkanĩ ya 45, kwongela inya Bruno Fernandes ndatĩkanĩ ya 77, na ĩndĩ Matheus Cunha avunga ndatĩkanĩ ya 79. Ngolu sya Bournemouth nasyo syĩkiwe netinĩ nĩ Antonio Semenyo ndatĩkanĩ ya 40, Evanilson ndatĩkanĩ ya 46, Marcus Tavernier ndatĩkanĩ ya 52, na ĩndĩ ndatĩkanĩ ya 84 Eli Junior Klopp aĩkĩĩthya timu ii ilĩ nĩsyakua point 1 1. Yu United yĩ namba 6 na point 26, nayo Bournemouth yũngye namba 13 na points 21. Arsenal noyo ĩendee na kũtongosya na points 36, Man City ya kelĩ na points 34, Aston Villa ya katatũ na points 33, Chelsea ya kana na points 28, na ĩndĩ Crystal Palace ĩkavinga timu itano ila nzeo yĩ na points 26. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twĩvika vau nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo nĩ saa 7 na ndatĩka 27. Maũvoo angĩ nĩ mwendonĩ wa saa 1:30 na saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kwa oyu, tiwa nesa lunch yakwa ĩla nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo.